so khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o. Wa tama Imose, wa tama Imose. Ọ ma tama emwi ọkpa. I just thought that I will not dẹgbe miẹn miẹn wẹ. As what? Okay, as my mother or as my auntie or, okay, as my girlfriend. They not here. Eh? As your girlfriend. Since when? Wait, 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 wait. You're my girlfriend. Since when? How? When? You no go and na. Hey, hey, sit, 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 sit. Sit down. Let me. Ikpe mu ladian wẹ ne I khama wẹ, ne I khama wẹ, wẹ gie ẹre. Eh? Leave. Mẹ ha tobọ vbe date, ẹ gbe emwa vbe uwẹ mẹ a date. You are too small. God, I heard it that day o. Thank God we hear this plan. If not, why ya dey you would have just been a victim. Yes. Mẹ tama wẹ wẹ mẹ ghan. Wa vbe ghi mwẹ ghe girl na. La wo I ghan o, mẹ ọ khian ghe cheap abi ẹ uwẹ. Ẹ miẹn obọ vbiẹ. A khian. A khian gba vbe dia. La gba khian. Wa ma ghe ọna balọsa yọ bia fian ọmwa o, emwi na gbọn ye, ugia siẹn nọ, ọnọna ẹmwẹ oghe, ọbalọsa yọ bia ya fian ọmwa o, emwi na gbọn ye. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o, evba agbọn o, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Iye doghe, evba agbọn o, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma. Vbọ sunu? A wẹ dẹ ma vbu? Ọ vbe hia ya ma rẹn vbene I ye na, gbe wa wọ mwẹ. Wa ye. Wa la wo wo. Eke ne ima do vbe ẹdẹrriọ ni. Wa dẹ ke ne, da wẹ ke ne wa do. Ma na ya lele Imose egbe na na. La wo wo. Do lele mwẹ ya rinmwian ugbẹ. Ugbẹ wẹ yin, ọ wẹ yin gu mwẹ zọ sẹ. Rhunmwuda odẹ vbo? Emwi nọ ru, emwi nọ gele ru na, ẹ yọ gele gbe a. Ọmwa rhọkpa i rrọọ vbe idunna ne ọ ma rẹn. Emwi ne ọ sunu nọ a, agbọn ya rẹn nian. Agbọn ya rẹn, sokpan vbene emwi na na ye na nian, this relationship, a relationship between me and Ogbẹ is at stake. And I need to go apologize to Imose. La wo wo sẹ mwẹ. Ne imẹ lele uwẹ. La o nian. Ọbo na dobọ wa tama uwẹ wẹ imẹ a lele uwẹ ya rinmwian Imose. Wẹ tama ọbo ni wẹ ne ọ kia ghẹ guabọ. Ọ sẹ mwẹ okhian, la o nian. Ọ sẹ ma hin sokpan ọkpa nọ mwẹ kẹ ne a ti lele wẹ sẹ. Vbene wa ye na, ọ khuẹn te uwẹ wa ya mu ekrere ne ọ do rhie otọ mwẹ ikpa. Wa. Ma. La o, la o, ma gba. Wẹ vbe la, iye ti yo. Uwa ho vberriọ na nian, uwẹ wu wọ sẹ na ye na o. Wọ ha mu Imose, wẹ yan gbe hiọ su. La wo wo. A te gbe. Mẹ te emwi na wẹ mẹ ma ta, mẹ te emwi na wẹ mẹ ma sẹ. Ẹhẹn. Iye ti yo, emwi ne ọ sunu nọ. Iye ti la wo wo sẹ mwẹ, iye ti la sẹ mwẹ, a ye la owẹ mia. Uwa. Lele ọrriọ khin nian. Iye. Uwa. Uwa. Iye doghe, ọsọ khian mwẹ sẹ egbe. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Iye wẹ ma doghe o, evba agbọn o, doghe evba agbọn, agbọn e. Evba agbọn o, ne ọ khuọnmwi khian ne ọ ghi ma mwa dẹ o, a gha khuakhua dinde kẹ otọ ti. Yes, who is that? La wo wo, la o. La o, ẹgui. La o. Vbe do rinmwian wẹ la wo, ẹgui ni wẹ Imose, la wo wo, la o. Hey, hey, hey. Wẹ gualọ ọmwa? Eh? I ma, I ma khama wẹ ne ọ i la ẹvbo. So, u ya gualọ ọmwa na? Ọgbẹ wẹ mẹ wẹ, ọ si ẹ. Àwọn ọmọ ma ni vbe nuẹn nọ, ọ si ẹ. Uwẹ ni ne ọ na mu mwẹ rria khian. La wo wo ya deghẹ eke. Ọgbẹ la o, la o, la o, la o. Don't get me angry. Ladian. Ọgbẹ. Wa khama mwẹ wu ẹwẹ ne u mu. Igbe ne u ladian wẹ ne I khama wẹ, ne I khama wẹ ghi ẹwẹ nọ. Eh? Leave. Ogbẹ la wo. Leave. Ti wẹ mẹ wọ sẹ ni na wu mẹ wọ sẹ na gbinna nu ẹ la wo. Don't push me. Ladian. Ogbẹ. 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 Nonsense. Ogbẹ la, iwẹ mẹ wẹ ogbẹ la. Nonsense. Iye wẹ ma doghe o, doghe vbe agbọn, agbọn e. Enọkpa ọmwa khian nọ ghi ma mwa dẹ o, a gha wa wa dile ke otọ ti. Iye, iye. Mose, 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 la wo wo nia la o. Kene bo wa wẹ te de na la wo wo, we de na wo la o. Kene bo wa embarrass me a? E o la o. Kene bo la wo, o ya shi na. Egia, egia gba mẹ eva. Kene bo la wo kpaegbe. La wo wo. Kpaegbe! Ọse mu ghi na la wo wo. I just came to apologize. Sorry. Apologize for what? Ini ya ma ya ti ma tama wẹ, ma ru wa tama wẹ. Really? La wo wo. Kene bo? I'm sorry. La wo. Wẹ vbe uwa wa avoid mwẹ. Ike ni la la wa wẹ gbe lẹ. Ya gha David na olobọ nọ kẹ. Kene bo la okhuo. Iyo Osanobua olokun ya yu wa. La ọ. Wa rhie ẹghẹ mẹ wa la ọ. Mama mi nẹ. Mama mi nẹ. No. Really? Wo he. Wa ni mẹ ti ọsi mẹ, wa na ti embarrass mẹ really. Sorry. Huh? I'm sorry. Please. Iran gele kha wẹ ọsi ọmwa ọ kha mu ọmwa wa kọ ọmwa okhuia. Wa wa ya, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ẹse a kpọnmwẹ uwa ẹre. Wa wa te na yi mẹ gbe. Right before me. Ne emwa ni ma rẹn mẹ, avbe emwa ni wa khin mẹ ni, ne iran khian ta khian sẹ. Ekeri wẹ, wẹ nọ si mẹ na sẹ te ne egbe mọ na ta yan mwẹ. I'm truly sorry. You went too far. I know. You went too far. I know. La oho. I know. Boy. Please. E la ọ ni. A ye la ọ wẹ mẹ a. Vbe na hin na yi. Kene bo la wo rhie ẹghẹ mẹ. Forgive and Wẹ vbe uwa wa rhie ẹghẹ mẹ. Forgive and Forgive and forget. So, hey, is human. Na so. Please. La oho wa rhie ẹghẹ mẹ o. Mose. God, what do I do? Mose. Mose, la ọ nian. Mose. Mose. Mose, wẹ rẹn. Wẹ Mose. Ọ ghi ne wa ta, ọ khin ne ma vbe khama wẹ ghe, ọ ghi ku ne gu ẹre ku ke ya, wẹ ka vbe gie guan nẹ. Ọgbẹ. Mose. Ẹmwẹ wẹ ta na gbe. Come on. A ọgbẹ ne imẹ na rhie oghogho nua. Ha? Oi. U ya tama imẹ na e. Ẹmwẹ wẹ ta na. Hi. Uzọ sẹ mwẹ ọse. Ọni ma sẹ. Sẹ wẹ. Wa vbe zẹ mwẹ ọse ba ẹre. Iran u ka gu mwẹ guan, but u lele ọse mwẹ nẹ. No. U wẹ a yi mẹ kua. Ẹ wẹ Mose. Ha? U wẹ ọghe ọmọ mẹ khian. Nena hin. Mose. Mose. Emwi ne u na zẹ mwẹ o, ne I na rhie emwa na nọ a. La. U te Mose, izọ sẹ wẹ ọse nian. De na u zẹ ọse mwẹ ọse. U wẹ a tama imẹ na, ọmọmọ khian bi bẹghe ẹre. Mose, izọ ọse vbene ọ ya sunu na hin. Annie. Hello. Awiẹ, hold on. I'm coming. Eh? How are you? Yes. Oh. Ye ma te gie mwẹ rre. Okay. Ọ wẹ irẹn te try ne reach wẹ sin, ọ ne te reach wẹ, so na wẹ ne sẹ tian. Oh. Ne khama wẹ wẹ iran nọ mu ekhọe rrie site wẹ, iran ye drop later. Alright. Wẹ ne gu efun mwẹ, wa mu flight mu dọ wan ni ma only reach, ọ call mwẹ. Understand? So, ọ si ẹ. Wẹ ne gu. Amẹ ya sẹ wa ni vbe ota nẹ. Yes, ya sẹ wa, eh? Ọmọ akọ, wẹ sẹ, eh? Kọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, eh? Ọmọ na, khama ije ya sẹ odọ later. All right. Ah, hello. Vbọ ye? Vbọ ye? Ẹ sẹ. Wa vbe na ghe wa miẹn ghost. Idun na wẹ sẹ ya? Okay. Eh? Ọdún na stay. Okay. Eni mwẹ Ogbẹ. Vbọ anyway. Hey, come on. Imose. Okay, Imose. Ele very funny. Ẹ ma vbe gbago yi. Ẹ gbago na. Lahọ, egbe, egbe lahọ. Ya ẹ te amwẹ nọkpa wẹ. Hey, come on. Eh? Udin mwẹ nọ o, ọnọna na wa ghi ye. Udin mwẹ nọ o, ọnọna na wa ghi ye o. Ọnọna na wa ghi ye nọ ya eza o. Ee, a gha khua wa di nekẹn o, 30. 30, 30, 30, a gha khua wa di nekẹn o, 30. 30 o, 30. Wẹ ne ọ wo vbọ, iwe nu kere vbọ. Wẹ ne ọ wo vbọ o. Atubẹ nọ sẹ na wẹ ghi ru ne wa wẹ ne rhie nẹ. Eto na I pay for nẹ na mẹ ye miẹn eto a. Okay. Wẹ zin gbe ọmọ to wẹ. De te gẹ ni na lele dẹ ni nọ wa pay a for mo, wẹ flex eto ni sef. Ọna mẹ mẹ de emwi ne imẹ order yan, a gba. Nobody get, no, she dey try. When your time don zẹlẹ bo, ọ miẹn she dey try. She dey try. Wa zin gbe. Ugbẹnso ne uwẹ vbe gualọ ne vbe rre nene Ring Road. Don't you know? So when we introduce me, my girl, Nisha. She dey try. Dey try, she dey try. But you know say na me, na you introduce her. Na you. I know. Na. She legit. Because igho ni my sister, wa suffer yo, eh? Don't worry, don't worry. No, I trust her, sha. She no dey do like that. She no dey do like that. Your mama online, me online na there. Te wa je ki wa price eh, ki on. Baby, memory na je ki. I dey with my phone, I order. Baba. Eh. Wẹ ke ya dede ne ukpọn ni, u ka vbe gbe ẹnẹ, u ka vbe gbe ẹnẹ, u ghe gbe, u ke ya dọ. Egbe ọkpa ni dọ, na yi ta ye bo ya khian mẹ. Mẹ ghi ju ẹnẹ. I ghi zẹ lẹga, lẹga, u ghe gbe. A o na tọ ni. Mẹ gbe ya ghe the video. Mẹ wẹ, ah, the topic te na ki na. Mẹ i wa jọ ẹ. Wa ma gu mẹ jọ, wa ye wa. I wa waste igho ni. Ya bure egbe ya jọ size mwẹ, ọ fit mwẹ. Ẹ ma. Ẹ ma. Odukhun na wa zubu, mẹ na ya ghẹ na wa bete the girl clip ẹ, I na ba vbe je emwi wẹ. Usa. But me, I dey get luck for all those things, so maybe when I order me, eh? I'm always lucky. Ya wa jo. Ya wa jo ilẹga ighẹ, ọ wa size mwẹ, madam. Gu mwẹ asa. Ma mẹ ne iran wa, ye ra da wa mu gu mwẹ ni. My sister. I te wẹ ne I try na na na. No. Mẹ rhie ẹmwẹ orhiọn na ya lele store, lele store, lele store, lele store, do a gualọ. Ẹni vbe kebe na, wẹ ne kebe gbẹrẹrẹ wẹ wẹ. Wẹ ne a rhie size wẹ. Ayọ ta ya, ya, ya. Madam, order your size, e go fit you. No go dey order size 20, when you know say you be size 12, I be size 10, I be size 8, size 7. Aro wa vbe dian o. Anọ, ite. Oye. Oye, se kọ brother. Ayo, kọ. Mummy wọ rre owa? Ẹ o, ẹ rre owa. Ikpa ẹsẹse ni rre na, I na wẹ ima do ya mu ekẹn ni yọ nẹ. Oh, okay. The nene emwi ekẹn sef, ọ vbe yi ya kpa vbe owa. Because the driver that was supposed to drop it, I try not to ma yo. So, you know, okay, to be in worry, this thing. Ya ghe dọrọ evba ni. So, ọ ma na miẹn ẹtin gie driver vbe, ọ ya drop it this side. Okay, that means nene emwi ekẹn ọ ye kpa. Yes, of course. Okay. All right, no problem. Oh, wale. Kọ wẹ si. Ẹ ko. Ọ te emwi ne a gu ẹre. Okay. Ikpa wẹ, imẹ ọse ọkpa ne ọ gha lele uwa khian, ọse wẹ ne okhuo ye wẹn, ma kpọlọ gbe, iran sẹ tie ẹre. Imose wẹ ha na sha. Imose ọse mwẹ nọ. Imose. Ẹmwẹ wa ye mwẹ. I te ru zẹ vbe ọse wẹ nọ nian, wa vbe ọse ne I te ru ne u gu mwẹ wa gu mwẹ. Rhunmwuda mwẹ do kpa ni tie na mu mudia, ọ ma give me listening ear. Oh, okay. So, I wa believe wẹ, as far wẹ rre evba ni, all is in here. Well, only take problem, sha. Okay. But I don't know. It might be Imose don't even gonna ya like any other relationship right now because of her past. Do you understand? So she's still trying to heal and all that. But anyway, I'll pass your message across. All right, no problem. We'll see, eh? No problem, bro. Thank you very much. But I'm not promising you anything now. I'm not promising anything, but I'll pass the message across. No problem. All right. Allow mommy and Of course I will. All right. Come on, I Okay. Take care. Iye wẹ ma doghe o, doghe wa gbọn, wa gbọn, wa gbọn. Don't worry, dey okay. Are you sure? Of course. Okay. Kpa ẹmwẹ ne u gie mwẹ, ẹre u dan rre. Okay. Yeah. Imose, I gu ẹre guan nẹ zẹ vbe ọse. Vbọ kha, vbọ kha? It's not good news. 'Cause as a matter of fact, nene emọ kherhe vbe si ẹzọ ne ima vbe sef. De iye mwẹ ne ọ do mudia yọ, ima vbe te gbinna ye mwẹ wẹ. You understand? So she said she doesn't like you. Wẹ mẹ te date wẹ. So I don't know what else to do. You understand? So ọ sẹ na wẹ ne u tama wẹ because vbene emwi na na ke ne ọ ghi rrie na nia, ima na do miẹn wẹ, ọ do miẹn wẹ ban do a tie ẹbọ nu, ọ do a mu wẹ rre ovbi, maybe wa do bu ẹbọ tobọ ya te ekhọe wẹ nẹ, ọ do a tie ẹbọ nu, okhuo a miẹn ọmwa fo nẹ ma. But na do suẹn a tie ẹbọ nu okpia nẹ, it's very bad. Ọ sẹ na wẹ ne u tama wẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Thank you very much. Okay. Wẹ sẹ. Well, I believe that there's no harm in trying. Understand? Ya ye, ya ye, ya. Understand? I ma ya nẹ, iran do tie ẹbọ mẹ nian. Understand? So, ne I ka ya nẹ, I khian wa assume, I wa stay back, rhunmwuda wẹ, ọ wẹ tie ẹbọ mẹ. Wẹ sẹ kakabọ. It's okay, it's fine. Thank you very much. If you decide to go, it's okay. Yes, no problem. I will. All right. Wẹ sẹ. Thank you. Wẹ sẹ. Cool. Thank you very much. Ọmọ ya do sọ wa na. Ọmọ ya ke sọ agba lọ. No problem. Ovbi owa mwẹ, wo mwẹ ọkpa bi? Ẹdọvbe. Ẹdọvbe. All right, no problem. Thank you very much. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹ kue. Okay. Bye bye, we ye do. Yeah. Imose, wẹ ye? Imose. Imose, ọ ghe ne ẹmwata. U ma need excuse ya nọ khama wẹ wẹ, I gele wẹ mwẹ. Just give me the chance, give me the space. Imose. Ne I la unu consider mwẹ nian. Ogbe. Ena ya ne uwẹ wa ta na rẹn, ọ wa uyogho, uyogho, uyogho yọ mwẹ ehọ. Sia, iran ka vbe tẹ. Ogbe, vbọ sunu na, iran gi uwẹ gi mẹ a? They send you come for me? Huh? E force vbe nọ a? Mose, come on. Ogbe, please. Sa te mwẹ ma wẹ. Ogbe, lahọ. Iye class wẹ na. Can't you see it? Mẹ ha tobọ vbe date. Ẹ gbe emwa vbe uwẹ mẹ a date. You are too small. Bro, yẹghẹ mẹ, lahọ. Give me chance. Mose. Ọ, Mose, ne imẹ na wẹ wẹ ọsẹ ne uwẹ na ya wa ye mẹ ku vberriọ. Amẹ nọkpa ya wẹ ku wẹ egbe ẹku. Rhie ẹghẹ mẹ hae, lahọ. Eyogho yogho na ikpẹ yọ mwẹ ọ. Iwan na bun gbe. Ah. Kue rhie ẹghẹ mẹ rhie, rhie ọna rhie, iwẹ mwẹ wẹ, iwẹ mwẹ wẹ, iwẹ mwẹ wẹ khian ya, lahọ wo sẹ mwi ya. I don't need it. Okay, Imose. Ọ mwẹ emwi, like, I ka ru emwi ne u ma like abi, like, ma mẹ ka rre rẹn gbe for somewhere there. Mose. Mose. Okay, lare idi. Ah, ah, Ogbẹ. What here? What's up, man? What's up? Where are Kede, Wari? Okay, okay, Imose Kede. Oh, Imose. Eh. U miẹn sha? Eh, miẹn, miẹn. Kọ, where are you? E sa di mẹ te vberriọ sef. Eh. Ọ rre owa, but ọ te mu egbe ne ọ ya kpa ma na do kpa ne wa gu wa do gha. Okay, no problem. Ọ ma na. So what's up? We here to go guan sha kẹsàn. Iguẹguan, ọ ma sẹ ọyẹn wẹ ẹ. Te ka tama wẹ na. Ka tama wẹ, gbe tu ogho ghe ta, but ọvbokhan ma insult wẹ o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ma insult wẹ. Ma insult. It's okay. Pẹ̀lẹ́. But to me, I'll just suggest ne uwa ko wẹrẹ at this point in time. Why wẹrẹ? Because next time she might just insult you. Mẹ o ne uwa avoid, ma nọ do tie ẹbọ nọ eba na. Ẹhian look nice. Well, a problem iro, ọ ma kue mẹ ma miẹn wẹ that's the end of the world. Understand? Well, problem iro, yẹn mẹ ta, thanks for the advice. It's okay. What are friends for? All right, no problem. Take care. Let me just watch him. All right. Okay. Ah. Oye. Ẹ ṣe bọ wa. Ọ bu khian. Ẹ ye o. Wẹ na wa do si mẹ vbe na. Ah, ah, I wa vbe gberra sha na, wẹ ne I wa vbe ba sọ wẹ. Okay. How about you? E body rọ so via e offer wẹ na. Nothing, I'm okay. Wa so wa won't take anything. Ah, yeah, I never work at Bana. Okay. Okay. So emwi ya je, ije wẹ yan vbe owa. Ah, yes. Hope you are okay. Wẹ wa mose yo, mose yo. And he said, wa gie mwẹ. So let me say the man there, sha. Wẹ ma ra randa. Eh, I ma vbe ra randa vbe asẹ na sha. Eh. Wa vbe sure. So, what's up now? Okay, well, how's work? Eh, akpọnmwẹ Osanobua iwinna ma. Eh. Okay. So, why you do like this now? Tobi no here. It's okay now, only say now. But you know I like you. I like you, eh? Serious. Ọ ghi ne ẹmwata. I like you, I like you as well, see. Apart from Oseni, apart from that, my dear, I don't have anything to offer. Ma wẹ wẹ na wa say I'm good to go. Understand? But dating? Why not? No. Am I not good enough? I'm not saying you're not good enough. I ma wẹ woman or anything, but I wa miẹn wẹ zẹ vbe ọse nian. Gie ma wa ọse, please. But try, just try o. Try. Anything. Try. I can't. I swear, no, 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 I swear, never now. So just be going on smoothly. I like you a lot. My heart is not there to start. Ekhọe mwẹ ma zẹdẹ ma mu wetin I start. But if you know, ne ekhọe mwa mu I start na. Eh? But umi our friendship, you know what last forever. I like you as a friend. Good, please. Eh, anything you want, yeah, eh? Okay. Ghẹ vbe angle na na. Imose ọmwa ni like me. Eh? He said, wẹ tobọ wẹ, wẹ vbe dia wẹ, wẹ mẹ khama wẹ ne ọ gu mwẹ guẹguan. Okay, mẹ na wẹ ne imẹ a date wẹ na. Why wẹ ne Imose do a, da unu wẹ ne Imose do ya ghe mwẹ? Eh, but that's the more reason why I want us to do this. Okay, we can just pretend. You can pretend as if we might date, if that's the case. At least you get back at her. Pretend. Yeah. Just pretend to be my boyfriend. Mẹ gha girlfriend wẹ. Are you sure this is a nice idea? Of course, at least ọ vbe make her jealous and want to think about your proposal. My proposal. Okay. Ukinebo. Yeah. Ukinebo. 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 Are you sure this is a good idea? It is. Just give it a try. On one condition. What is it? If I'm accepting this, promise me nothing will happen, or nothing will happen between us. Because irẹn wẹ emwi ne ọ ye mẹ accept nẹ na, u do have free mind or free chance ne u khian ya la owa na anyhow. Wa ni guess. I know. Ukinebo, I know you. Ukinebo, I know you too well. Okay, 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 okay. You promise. I'll behave. Are you sure? Are you sure? Very sure. Ukinebo, are you sure? Wa mẹ te kue yọ nana. Ẹ ma ma kue nọ kẹ. Thank you. Okay. Well, see, I really appreciate it. All right, no problem. Okay. At least, can I get a hug? Hug. Let's start from there. Oh, thank you. All right. No problem. Oghe ni hin bo, vbe a ta na. Mosi. It's a lie. Mosi, ye te iran to ghe ma wẹ nẹ. I ma yayi. Ye te wẹ gbe emwi rre ọnii nẹ. Ẹ rhie Ukinebo khama mwẹ. Ukinebo khama mwẹ. What's it called? Aye o. How was it? How far na? I do. Yeah, wa soft vbe owa. Yeah. What's the secret? Ẹ ma bun gbe. Rọkpa ẹrọ, wẹ sẹ na do tuọ mwẹ. Pẹ̀lẹ́. Aye o. Sorry, la wẹ ne uwa rhie mineral rre, uvun na tua gbe, my sister, I will. A ghe mineral họn wẹ, my dear. Saba afian gu nẹ ya ma o, ya rhie mineral gu mwẹ. Ẹ wẹ rhie mineral dẹ wẹ. Koyo. Sẹ na ghe ti wẹ. Wẹ, boy na nọ da park ladian na. The boy na nọ. Ogbe. Ọkhuikhui. Ọ da park ladian na, area na. Okay. Abi boy ni ma miẹn vbe ẹdẹrriọ nọ? Ọ mwẹ two. Gbe. Ah. Ọvbe ne ọ zogọ kherhe. Ehe, what's it? What's it with that? Hope nothing happen, no? Nothing really happened, but ọ mwẹ emwi eso ni họn. E boy na, iran tie ọgbẹ na. Ọ mwẹ ẹdẹ I gha họn, I gha khian gberra na họn gbe iwa ẹre guan, vbe ọ si ẹre guan. Ọ na khama iran wẹẹ, ghi rẹn o, ghi rẹn lovbiẹ ke wẹ. Ọ ye ne iran gha bet yọ o, you understand? Ẹ te kakabọ wa hin the details, but from what I could gather, it seems they were betting. Yes. How? I ma rẹn. I wẹ ne I ka do tama wẹ nẹ, a rẹn, do na mu wẹ mudia vbe akhọ na toast wẹ, so that you know how to go about it. The boy ni ọ mu ya nọ. Te ọ ya wẹ ya gbe bomb fua. Ah. Yeah. I rhie ghe. Wẹ ẹdẹrriọ na te ọ stop mwẹ ne ọ do gha gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ, ma te rhie ehọ nẹ. Oh, really? Yes. Okay. Ọ na te a mu mwẹ mudia na tuọ mwẹ, I tuẹ, ọ ye tuọ mwẹ, ọ ye na miẹn wẹ ọ mwẹ emwi ọvbehe ne ọ gualọ ba ẹre, I wa ya khian gberra ẹre. Thank God, thank God I heard it that day o. Thank God we hear this plan. If not, why ya dey you would have just been a victim. Just like that. Yeah. You have to be careful. You know all these boys. Iran da wa la area, iran wa bẹghe wẹ, ya leke ni rre dun, iran mose, iran gualọ ne iran ya play games. Just be careful. Ọ sẹ na do tama o, because ọ sẹ wẹ hin. Ehian bẹghe emwi ne ọ gbe uẹ na, ni do rhan ye otọ, ni gu uẹ de fiọ. Do you get it? Wẹ sẹ. Sẹ ma wẹ sẹ. Ọ sẹ na tie wẹ, my love. Ọ ti shi o. Egbe ọ na miẹn. Just be careful. All these boys. Ẹ ma vbọ re o. Careful. Eh? Eh, no. Ha! Wẹ sẹ. Sẹ ma Why that, what are friends for? Eh? That's it. I will just be careful, okay? Ọ ma o. La ọghe mineral ni ba ima miẹn. Obọ na tua, tua ni kherhe la, ọ ya rrie egbe. Ọmọ ja hiẹn. Ọmọ ja. Okay, so don't make no tell me now, right now. Ẹ mọ information wẹ na. Ma ta rrie mineral rre, a wa wẹ je na. Wa formation na formation. Mo sẹ na rrie mineral rre, ya kpọnmwẹ wẹ. Uwe, thank you, my dear friend. Go give me mineral, my drink. You're such a Idiot. Idiot. Idiot, mineral go. Yeah.